Ta asina aki ku di loke nos por a komprondé ku na 1956 e tempu ei Dienst Openbare Werken, DOW, a laga traha un bunker akinan. Aki banda bo djis imaginá ku ta full mondi, ta parti di e Dakota, Airport Dakota bieu. Akinan tambe tabata e lugá na unda ku tabatin mariniersnan bèrdat den Segunda Guera Mundial, vooral merikano, pero hopi a pensa ku esaki lo tabatin algu di haber ku Segunda Guera, pero esei no ta e kaso. Loke ku nos a saka afó for di nos archivonan ta ku e tabata un bunker na unda ku nan tabata warda dinamit pa hopi aña, ku DOW tabata usa partikularmente segun mi pa ora nan ta gana piedra pa asina traha kaminda etsetera. Ku tempu niun hende no a wòri kuné, pero na 2001 ku e pensamentu ku lo e ta tin algu di haber ku guera, nan a disidí di hasi un monumento di dje. P'esei nos ta wak ku tin plachinan poní, entre otro di Maritza Erasmus, e artista ku a pruba di pone aspektonan di Segunda Guera den djele. Pero realmente ya, despues ku a resultá ku e no tin nada di haber ku guera, mi ke sa tur hende a lubidá riba dje. I p'esei bo ta wak awor aki ku e ta den un abandono, pero ku ta tambe den mal kondishon. Bo ta wak e manera nos ta wak e dennan, e e beton ta kumsa putri dor di e heronan, anto e ta kumsa kai den otro. Ya, esaki ta mi ta kere DOW lo ta un di e instansianan lo ku por splika kiko nan pensamentu ta ku esaki, si e ta wòrdu kitá òf e ta nan ta bisa ku nan ta renob'é pa tòg keda komo algu di pasado. Regularmente nos sa wak hende sali dje denan, des e adiktonan ambulante ku ta frekuentá e barionan aki. Ta nan lugá di skonde òf drumi anochi mi ta suponé. Un banda si ta será pero e banda ki ta habrí lo ta ta bon pa nan por a dal e sera. Pero ya e bou ta tur sushi dus kosnan ku mester wòrdu hasi limpi tambe eigenlijk. Dor di e mesun situashon di e pensamentu ke ta di algu di haber ku guera, anto ora ku a inougurá e monumento aki nan a pidi nos e tempu ei nos ta ta na playa, nos a us'el pa eksposishon pa pone algu di Segunda Guera den dje i tambe di Boy Ecury. Pero ya e no ta den nos maneho di Archivo Nashonal ke men Anos no hasi muchu kuné i ya el a keda asina ei ku tempu i ya mi lugá e eksposishon mes ta ki banda mes ki den dus pronto otro kaminda.